Oda sobre una urna griega. Aún inviolada novia del sosiego, ahijada del reposo y de la calma, nemorosa cronista, que así expresas casos floridos más dulce que el verso. ¿Qué leyenda entre hojas te rodea? ¿De dioses o mortales, o de ambos? ¿En el Tempe o en los valles de la Arcadia? ¿Qué hombres o dioses son? ¿Qué esquivas vírgenes? ¿Qué loco perseguir? ¿Qué afán de huida? ¿Qué flauta y tamboril? ¿Qué frenesí? Si un son oído es dulce, aquel no oído más dulce aún ha de ser. Soplad entonces, mas no para el oído, tiernas flautas, con un silente son para el espíritu. No dejarás tu canto, bello efebo, ni perderán los árboles sus hojas. Nunca puedes besarla, osado amante, tan cerca de tu meta. Mas no sufras, no se ajará, aunque no alcances tu dicha. Siempre la amarás y ella será hermosa. Faustas ramas que no esparcís las hojas y nunca os despedís de primavera. Y tú, dichoso músico, incansable, que tañes melodías siempre nuevas. Y más dichoso amor, muy más dichoso, cálido siempre, y aún por ser gozado, por siempre palpitante y siempre joven. Sobre las pasiones humanas te alzas, que hartan al corazón y lo entristecen. Febril la mente y brasas en la lengua. ¿Quiénes son estos, yendo al sacrificio? ¿A qué verde ara, arcano sacerdote, conduces la novilla mugidora? Los lomos de seda ornan guirnaldas. Sevilla frente al mar o junto a un río, o erguida sobre un monte en ciudadela, esta mañana está deshabitada. Siempre estarán tus calles en silencio, y nunca un alma habrá que, regresando, refiera la razón de tu abandono. Oh ática armonía, hermoso mármol, con hombres y doncellas cincelados, con ramas del boscaje, holladas hierbas. Silente forma, abstraes a nuestra alma, oh fría pastoral, como lo eterno. Pues cuando esta generación se extinga, tú seguirás en medio de otras cuitas, amiga del hombre, a quien dirás: belleza es la verdad, verdad lo bello. Otro saber no tiene, ni precisas. Tu curva humilde, forma silenciosa, le pone un triste anillo a la basura. En ti se hizo redonda la ternura, se hizo redonda, suave y dolorosa. Cada cosa que encierras, cada cosa, tuvo esplendor, acaso hasta hermosura. Aquí de una naranja se aventura la herida piel, silente y penumbrosa. Aquí de una manzana verde y fría, un resto llora zumo delicado, entre un polvo que nubla su agonía. Oh viejo cubo, sucio y resignado, desde tu corazón la pena envía el llanto de lo humilde y lo olvidado. Me duele el corazón, en sentido tal de beber cicuta,
se me nubla, o cual si hubiese drogas apurado hace un minuto, hundido en el leteo. No es porque yo envidie tu gran dicha, sino dichoso porque tú lo estás, pues tú, alada dríada de los árboles, en melodioso suelo de hayedos y vastísimas umbrías, a pleno pulmón cantas del verano. Ah, un sorbo de buen vino refrescado largo tiempo en lo profundo de la tierra, que sabe a flora y verdes pastizales, a baile y sirventes, gozo con sol. Oh, jarra que colma el ígneo sur, llena de la hipocrine ruborosa, con perladas burbujas en su margen y boca carmesí. Que yo pudiese beber sin ver el mundo y perderme contigo en la floresta. Irme lejos, disolverme, olvidar lo que tú entre las hojas no conoces. La fatiga, la fiebre, la impaciencia de aquí donde los hombres se lamentan y agita la vejez las ralas canas, donde la juventud se mustia y muere, donde pensar es darse a la tristeza con párpados de plomo y lo bello pierde el lustre de sus ojos y el nuevo amor lo llora solo un día. Lejos, lejos, pues quiero a ti volar, no guiado por Baco y su cortejo, en invisibles alas de la poesía, que el torpe cerebro se demore. Contigo ya, suave es la noche, y puede la reina luna estar sobre su trono, rodeada de hadas estrelladas. Mas aquí no hay otra luz que la que deja el cielo con la brisa por senderos de musgo tenebroso. No puedo ver las flores a mis pies, ni el incienso que pende de las ramas, pero en fragantes sombras adivino cuanto el mes en sazón da dulcemente a frutales silvestres, prado y seto, espino albar y arcádica elantina, violetas que bajo hojas se marchitan, e inaugurando mayo a la rosa almizcleña, embriagadora, zumbante hogar de moscas en estío. Escucho entre lo oscuro, muchas veces prendado del reposo de la muerte, porque el aire acallara ya mi aliento, le envié los requiebros de mis rimas. Morir parece un lujo más que nunca. Acabar sin dolor a medianoche, en tanto tú derramas tu alma afuera en éxtasis sin par. Ya enterrado bajo tu claro requiem, cantarías en vano a mis oídos. No para morir naciste, ave inmortal, ni generaciones ávidas te huellan. La voz que oigo esta noche la escucharon antaño emperador y campesino. Quizás igual canción halló su senda hasta la triste Ruz cuando nostálgica lloró entre trigales extranjeros. La misma que hechizara a mágicas ventanas sobre el mar en olvidadas ínsulas de ensueño. Olvidadas. Doblando la palabra me trae de ti hasta mi alma sola. Adiós. La fantasía no me engaña, como es fama que hace
elfo burlón. Adiós, adiós. Tu planto se desvae más allá de estos prados y riachuelos, colina arriba, y luego se sumerge en los valles cercanos. ¿Fue una visión o un sueño en la vigilia? ¿Huyó la música? ¿Dormido estoy o despierto? Leo Oda a un ruiseñor, que dice así. Fue en Londres el pasado verano. Tenía una mañana libre y dirigí mis pasos hasta Hampstead. Nuevamente salí del metro como del pasado y llegué a tu presente inmóvil, esperándome. Un hospital, unas tiendas, los coches en la calle, los peatones eran anacrónicos. Tu casa estaba como siempre estuvo, hermosa, y en torno a su jardín, el embeleso. Venía tanta emoción de recordarte y a tus versos contigo en la visita de estancias y de estrofas y de versos que volvían subiendo la escalera descendente, igual que en una lámina de Escher, que sentía hasta tu aliento ensangrentado. A solas recorrí los cuartos, hice una bajada al sótano, emergí en la que fue tu alcoba y no escuché en una grabación la oda aquella que entre estas paredes elevaste del ave que inmortal no tiene límite y canta la floresta de la dicha, consuelo para instantes de zozobra. Un actor recitaba aquellas sílabas y yo las recordaba hechas mi idioma en una traducción que me otorgaste, vibrante don que nunca merecí. También cantaba el pájaro entre tanto con doble trino en el poema y su versión y triple por el trino imaginado sobre el húmedo verde de la tarde, espino albar y arcádica eglantina. Al secarse el rocío dio el testigo al eco duplicado de mis lágrimas. When I have fears that I may cease to be, before my pen has gleaned my teeming brain, before high-piloted books in charactery hold like rich garners the full ripened grain. When I behold upon the night-starred face huge cloudy symbols of a high romance, and think that I may never live to trace their shadows with the magic hand of chance. And when I feel, fair creature of an hour, that I shall never look upon thee more, never have relish in the fairy power of unreflecting love, then on the shore of the wide world I stand alone and think, till love and fame to nothingness do sink. Ode an Grecian, thou still unravished bride of quietness, thou foster child of silence and slow time, sylvan historian, who canst thus express a flowery tale more sweetly than our rhyme? What leaf-fringed legend haunts about thy shape, of deities or mortals or of both, in Tempe or the dales of Arcady? What men or gods are these? What maidens loth? What mad pursuit? What struggle to escape? What pipes and timbrels? What wild ecstasy? Heard melodies are sweet, but those unheard are sweeter. Therefore, ye soft pipes play on, not to the sensual ear, but more endeared, pipe to the spirit ditties of no tone. Fair youth beneath the trees, thou canst not leave thy song, nor ever can those trees be bare. Bold lover, never, never canst thou kiss, though winning near the goal. Yet do not grieve, she cannot fade, though thou hast not thy bliss. For ever wilt thou love, and she be fair. Ah, happy, happy boughs, that cannot shed your leaves, nor ever bid the spring adieu. And happy melodist, unwearied, forever piping songs forever new. More happy love, more happy, happy love,
forever warm and still to be enjoyed, forever panting and forever young, all breathing human passion far above. That leaves a heart high sorrowful and cloyed, a burning forehead and a parching tongue. Who are these coming to the sacrifice? To what green altar, O mysterious priest, leads that heifer glowing at the skies, and all her silken flanks with garlands dressed? What little town by river or seashore or mountain built with peaceful citadel is emptied of this folk this pious morn? And little town, thy streets forevermore will silent be, and not a soul to tell why thou art desolate can't e'er return. O Attic shape, fair attitude, with breed of marble men and maidens overwrought, with forest branches and the trodden weed, thou silent form dost tease us out of thought, as doth eternity, cold pastoral. When old age shall this generation waste, thou shalt remain in midst of other woe than ours, a friend to man, to whom thou say'st, beauty is truth, truth beauty, that is all he know on earth and all he need to know. O goddess, hear these tuneless numbers, rung by sweet enforcement and remembrance dear, and pardon that thy secret should be sung even into thine own soft conchid ear. Surely I dreamt today, or did I see the winged Psyche with awakened eyes? I wandered in a forest thoughtlessly, and on the sudden, fainting with surprise, saw two fair creatures couched side by side in deepest grass, beneath the whispering roof of leaves and trembled blossoms, where there ran a brooklet, scarce espied. Mid hushed, cool-rooted flowers, fragrant-eyed, blue, silver, white, and budded Tyrian, they lay calm breathing on the bedded grass, their arms embraced and their pinions to the wings. Their lips touched not, but had not bade adieu, as if disjoined by soft-handed slumber, and ready still past kisses to outnumber a tender-eyed dawn of Aurorian love. The winged boy I knew, but who wast thou, O happy, happy dove? His Psyche true. O latest born and loveliest vision far of all Olympus' faded hierarchy, fairer than Phoebus' sapphire region star, or Vesper, amorous glowworm of the sky, fairer than these, though temple thou hast none, nor altar heaped with flowers, nor virgin choir to make delicious mourn upon the midnight hours, no voice, no lute, no pipe, no incense sweet from chains swung censer teeming, no shrine, no grove, no oracle, no heat of pale-mouthed prophet dreaming. Why? Because the spiritual is everywhere and anywhere, and is impossible to contain in a temple. O brightest, though too late for antique vows, too late for the fond believing lyre, when holy were the haunted forest boughs, holy the air, the water, and the fire, yet even in these days so far retired from happy pieties, thy lucent fans fluttering among the faint Olympians, I see and sing by my own eyes inspired. So let me be thy choir, and make a moan upon the midnight hours, thy voice, thy lute, thy pipe, thy incense sweet from swinged censer teeming, thy shrine, thy grove, thy oracle, thy heat of pale-mouthed prophet dreaming. Yes, I will be thy priest, and build a fane, a temple,
in some untrodden region of my mind, where branched thoughts new grown with pleasant pain, instead of pines shall murmur in the wind. Far, far around shall those dark clustered trees fledge the wild ridge mountains steep by steep, and there by zephyrs, streams, and birds and bees, the moss-lain dryads shall be lulled to sleep. And in the midst of this wide quietness, a rosy sanctuary will I dress, with a wreath trellis of a working brain, with buds and bells and stars without a name, with all the garden of fancy e'er could feign, who breeding flowers will never breed the same, all poems are different. And there shall be for thee all soft delight that shadowy thought can win. Poems are always shadowy thought, aren't they? A bright torch and a casement ope at night to let the warm love in. Much have I travelled in the realms of gold, and many goodly states and kingdoms seen. Round many western islands have I been, which bards in fealty to Apollo hold. Oft of one wide expanse had I been told, that deep-browed Homer ruled as his demesne. Yet did I never breathe its pure serene, till I heard Chapman speak out loud and bold. Then felt I like some watcher of the skies, when a new planet swims into his ken, or like stout Cortez, when with eagle eyes he'd stared at the Pacific, and all his men looked at each other with a wild surmise, silent upon a peak in Darien.